Movimentu Kuadrus i Rezisténsia apoia Xanana Mokura Sis hala'o komunikadu ba imprensa hodi apoiu kandidatura Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 14, José Manuel Ramos Horta, sai Prezidente da Repúblika ba períodu 2022 to'o 2027. Tuirmai, akompaña deklarasaun kompletu. Ukun ne'ebé la tau matan didi'ak ba povu nia susar ho terus, la hatudu dezenvolvimentu ida signifikativu. Tanba ne'e, governu jere pandemia COVID-19, hanesan fali invazaun Rúsia ba Ukránia. Mokura Sis, Konsellu Nasionál da Rezisténsia Timorense, CNRT, maka ita manán ukun rasik an, dala ida tan ita hamutuk hodi unifika ita-nia votus no estafetas tomak katak: Ida, hamutuk ita vota ba kandidatu ho númeru sorteiu 14, doutór, estrutura ne'ebé sai ba apoiu kandidatu seluk, Konsellu Diretiva Munisipál sei demite kargu ne'ebé nia asume. Haat, ou tolu, hamutuk fiar malu iha Mokura. Viva! Viva povu Maubere! Viva! Viva Komandante em Xefe Kay Rala Xanana Gusmão! Viva! Viva Prémiu Nobel da Paz, doutór José Ramos Horta! Viva! Viva Mokura Sis! Viva! Viva Mokura Sis Ermera! Viva! Vota ba númeru 14, mak ita-nia kandidatu ukun úniku, doutór José Ramos Horta. Obrigadu. Husi Gleno, Imelda Fátima, Venícia Martins, Televizaun Timor.